Pequenos pasos, grandes, todo é camiñar. Aparto as pedras do camiño, porque se queres aquí estou, comigo has de contar. Sempre terás a un amigo. Se hai problema hai solución, e se ti queres, por que non? Deixa de mirar o embigo. Se miras ben, mira pra quen, porque un máis un xa suman 100. Atento a esto que che digo, e móvete, non perdas tempo, móvete, e móvete, que todo conta, móvete, móvete, non perdas tempo, móvete, e móvete, que a vida movemento é, móvete, non perdas tempo, móvete, e móvete, que todo conta, móvete, móvete, non perdas tempo, móvete, e móvete, que a vida movemento é. Busco un ombreiro onde arrimar, pon ti o teu e así xa está, non necesitas motivo. O movemento que che dá, abrindo sempre as túas mans, ofrecendo sempre abrigo. Son un peito solidario, un corazón voluntario, un abrazo necesario, son movemento. Son un saúdo a diario, son un poema cantado, son un cadro ben pintado, con sentimento. Mirando fronte poderás ver como o mundo vai cambiar cun sorriso pequeniño. Porque o pequeno medrará e se di sí axudarás, sabes que conto contigo. E móvete, non perdas tempo, móvete, e móvete. No es real, hace ya tiempo que volviste y no más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo truenos y no estás. ¿Qué me has hecho? ¿Dónde estoy? Se me aparecen mil de tu forma de ser. Miro al cielo a recortar, pero encuentro otra vez más que no hay momento que pase sin dejar de pensar. Esta distancia no es normal, me canso. Un aplauso para Carla. E agora sí podemos darle un abrazo de despedida.